Paul Cottrell dwi'n byw yn y Bontfaen, ond dwi'n dod o Birmingham yn wreiddiol. Dwi'n gweithio fel surveyor. Dwi'n gweithio i'r Cyngor Pen-y-bont ar Ogr. Dwi yma yn y Bontfaen ers 10 mlynedd. Clywais i y ffrind dweud, nos da, ro'n i'n meddwl, wow, Cymraeg, nos da. Felly ro'n i eisiau mwy am y iaith ar ôl hynny. Wedyn, clywais i cwrs blas yn y gweithle. A wedyn, wnes i cwrs mynediad yn y coleg ym Mhen-y-bont. Roedd yn anodd i dysgu, ond dwi'n hoffi y sŵn yr iaith. Dwi'n chwarae gitar a ganu mewn band o'r enw The Brumis. Does dim gair yn Gymraeg, Brumis, ond mae dau ohonon ni, Dave a fi, dod o Birmingham yn wreiddiol. Felly, The Brumis, swnio'n fel Brumis, dwi ddim yn gwybod. Dyn ni'n chwarae cerddoriaeth gwerin, cerddoriaeth byd, fel Bhangra, Arabic, folk. Dwi'n canu yn Saesneg, dwi'n canu tipyn yn Arabic, dwi'n canu yn Gujarati hefyd, ond nid yn Gymraeg yn anffodus, gobeithio yn y dyfodol.